Сибэккилэр мөккүөрдэрэ Ылгын чыкыйа остуоруйата Аан ийэ дойдубут айгыр силик айылҕата самаан сайын кэлиитэ ситэн-хотон сириэдийэн наҕылыйан аскыйбыт. Уйаара-кэйээрэ биллибэт ып-ыраас көҕөрөр халлаантан хомус тыаһыныы дьирилиир-дьурулуур күөрэгэй тойуга сиэдэрэй сибэккилээх хонууну толорбут. Дьэ маннык үтүө күннэр үгэннээн турдахтарына сибэккилэр мөккүспүттэр. Алтан симэх эппит: «Мин арылыйа саһаран ыраахтан харахха быраҕыллабын, миэхэ тэҥнэһэр ким баарый?» Онуоха чуораанчык чугдаара түспүт. «Мин курдук чугдаарар ыраас куоластаах ырыаһыт сибэкки бу эргин суох. Оттон мин кийиит кыыс кэриэтэ ырааспын, нарыммын, диэбит таҥара кийиитэ сибэкки. Онуоха боҕуруоска ойот мин төһө да бытархай буолларбын, дыргыйар сыппын-сымарбын дьон олус сөбүлүүр, хайгыыр. Мин кырасыабайым таһынан өссө эмтиир дьоҕурдаахпын диир. Итини истэн Сардаана сибэкки этэр: «Чэ, мөккүһэн бүтүҥ. Ким ордук кырасыабайый диир буоллаххытына, миигин көрүҥ. Эһигиттэн барыгытыттан көрүөхтэн кэрэ көстүүлээхпин. Миигин үрдүбүттэн үктээн ааспыт суох. Ити курдук сибэккилэр мөккүөрдэрин тохтоппотохтор, арай килбик ньургуһун тугу да саҥарбатах. Сибэккилэр мөккүөрдэрин ыраас күннээх халлаан истибит уонна кыыһыран үөрэтэ түһээри хара былыттарын таһаарталаабыт. Онуоха этиҥ эппит, чаҕылҕан чаҕылыйбыт, ардах курулаччы кутан барбыт. Онтон аламай маҕан күннээх халлаан сибэккилэр ытаспыттарыгар аһынан былыттарын төттөрү үүртэлээбит, сылааһынан сандаарыччы көрбүт, сибэккилэр барахсаттар тырымнаһа тыллыбыттар. Саҥа кыра сибэккилэр үөскээн төрөөн хамсыы-хамсыы үүнэн бытыгыраһан тахсыбыттар. Аламай маҕан күн саҥата суох турар сэмэй ньургуһун хайҕаабыт. Сибэккилэртэн саамай сэмэйдэрэ, нарыннара уонна хорсуннара эн эбиккин. Онон сааскы тоҥ буору тобулан тахсар аан бастакыннан сайын иһэрин кэрэһилээччи сибэкки эн буолуоҥ. Эһиги, сибэккилэр, бука бары кырасыабайдаргыт, хас биирдиигит бэйэ-бэйэҕитигэр майгыннаспат туспа кэрэлээххит, өйдөөҥ, хаһан да бэркитин былдьаспат, мөккүспэт буолуҥ, эйэлээхтик олоруҥ, оччоҕо сайын ахсын тыллан бар дьону үөрдэ туруоххут. Онтон ылата сибэккилэр бэрт эйэлээхтик олороллор. Оттон сиртэн саҥа сэрбэйэн тахсыбыт оҕо сибэккилэр мөккүстэхтэринэ, күннээх ыраас халлаан ол сибэккилэри үөрэтээри ардаҕын түһэрэр буолбут.